Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm hnub no ces yog lub tsiab 30 na, peb tuaj mus ncig ua si lauj, ncig rau Hmoob tej roob tshuaj yej no na. Tej roob tshuaj yej no ces zoo nkauj kawg. Saib, lawv txiav tus yees puag pem ub xwb. Saib tej no, mus rau tod ces lub tsev tod ces yog Hmoob ua lawv zov, lawv thaj teb tshuaj yej no na. Lub tsiab 30 no ces cov tub ntxhais hluas lawv kuj tsis lom zem li thiab ces cov niam txiv txij nkawm ces tuaj mus ncig ua si tas xwb lauj. Tsis muaj kev lom zem rau sawv daws saib thiab ces tuaj ncig ua si. Nyob rau tom no los kuj yog ob khub niam txiv thiab tej me nyuam thiab lawv tuaj ncig ua si na. Ncig ua si. Tej no roob tshuaj yej. Ob tug me ntxhais no, tus me ntxhais thiab tus me tub no tuaj ua si thiab. Nej tuaj ua si puas lom zem os? Tsis teb li. Me tub, ua si puas lom zem thiab os? Tsis teb li thiab. Peb saib tej tshuaj yej na. Tej tshuaj yej no ces lawv muab txhij tus tus li no na. Lawv muab txhij tus tus no ces nws tuaj ib txheej, cov uas ntsis mos mos saum no ces lawv tuaj de na. Ces lawv mam tuaj de ces thiaj de tau ntau na. Nyob siab siab ces kuj tsis zoo de thiab. Hauv no yog txoj kev tsheb, peb tuaj qhov no mus puag tom no thiaj muaj ib txoj kev nce toj tod tuaj. Saib, peb lub tsev kuj nyob kiag tim qhov tid thiab xwb, nyob tim ntej tid tab sis mas nraim thiab ces tsis pom thiab. Txoj kev av nyob rau sab tim no ces yog peb txoj kev uas mus pem peb lub zos na. Peb lub zos ces yog mus txoj kev tim no mus puag pem ub lawm. Taug no mus puag pem no, nyob puag pem lub hav pem na. Nyob puag pem lub hav pem. Tiam sis mas peb khiav nyob pem deb deb kev tsheb ces peb khiav los nyob ze ze ntug kev na. Peb los nyob ze ze ntug kev ntawd ces nim no peb los yeej tseem koom lub zos nyob rau pem xwb yom. Tab sis mas peb ho los nyob ze rau nram kev tsheb no ces ho yus yuav mus dab tsi los ho yooj yim me ntsis na. Peb mus ncig ua si na. Tsoom phooj ywg txhua tus uas kuv cov phooj ywg leej twg xav saib no ces ho los saib kuv coj peb mus ncig tej roob tshuaj yej ua si na. Roob tshuaj yej no ces tag nrho ib ncig no ces tshuaj yej kiag xwb na. Ib ncig no tshuaj yej kiag xwb ho. Rov rau sab puag tim, puag tim tej no los puav leej yog tshuaj yej thoob plaws tab sis mas sab tid cov tshuaj yej tseem yau yau li na. Tshuaj yej tseem yau yau ces rov rau sab puag tim tej zaj tim no los kuj tshuaj yej tib yam thiab. Tsoom phooj ywg, lub tsiab 30 no ntawm nej tej zej zos puas lom zem thiab? Ntawm peb ces nyob rau puag pem toj siab thiab ces ntuj no no kawg li. Twb yuav tsaus ntuj ces mam li, hnub mam li the tshav mam ka ces tsis muaj neeg nrhiav tsiab li na. Tsis muaj neeg nrhiav tsiab li ces tsis muaj kev lom zem dab tsi li ces coj yus tus txij nkawm thiab ces tuaj mus ncig ua si ces yog lom zem kawg li na. Lub neej uas thaum tseem hluas ces tau mus ncig ua si yus tej teb chaws yog teb chaws nws nyob rau pem toj siab no no ces yus mus rau yav chaw qis thiab ces kuj lom zem thiab. Tab sis mas nim no yus muaj cuab muaj yig ces yus tsis mus ncig lawm ces yuav tsaus ntuj tej uas nws ka ka li no ces mam li tuaj mus ncig tej toj roob hauv pes no ua si xwb na. Kuv tus me ntxhais thiab kuv tus niam tsev nkawd mus ua twg? Nkawd mus nyob pem lub tsev pem na. Nyob pem lub tsev pem lawm. Peb ces nyob puag pem toj siab no xwb ces no no li lauj. Yus tuaj ntawm tej roob no mas yuav tsum hnav tsho paj xwb. Zoo qhov uas hnub no kuj tsis tuaj cua tsis no thiab na, tsis tshua no pes tsawg. Tej hnub uas tuaj tuaj cua no no thiab ces yam huab no tshaj li no thiab na. Plaub hau ntev tas thiab. Ntev ntev kawg li lawm tsis tau zoo nyob li lawm thiab, tab no no ces tseg kom ntev zog kom thiaj li tsis no. Saib rau tim no, lawv ib txhia kuj mus ncig ua si rau sab tid thiab. Cov niam tsev thiab tej me ntxhais thiaj lawv coj tej me nyuam mus ncig rau tim lub roob nyom tid lawm. Mus ncig saib lawv lub tsev no saib. Lub tsev no. Lub tsev no ces lawv tuaj puab nyob tej no. Saib lawv tej tshuaj yej nyob rau hauv tsev no ces kuj zoo no. Peb cov tsheb peb caij tuaj tso qhov no na. Tsheb nyob hauv no ho lub nyob rau puag tim ub thiab. Me ntxhais, koj mus ua si pem koj los? Hnub neb tuaj ua si puas lom zem os? Me ntxhais, me ntxhais, koj tuaj ua si puas lom zem os? Los, koj ua si puas lom zem os? Los los? Tas quab cog si lug xwb os, zoo siab dhau li kab. Tuaj ua si puas lom zem thiab? Me na, ab tsi los peb thaij duab los, los peb thaij duab peb quay phim. Es tus no yog kuv tus me ntxhais na, kuv tus me ntxhais twb yeej pheej thaij duab thaij video rau peb saib lawm na. Thaum ub thaij hu nkauj hais tias kuv tub phooj ywg no sav yom. Nim no koj puas nyiam hu nkauj? Koj nyiam los? Koj hu ib zaj nkauj peb mloog seb yog. Koj puas hu na? Koj tsis hu thiab. Txaj txaj muag li los? Koj txaj txaj muag hu los? Los koj txaj txaj muag hu li lawm? Koj puas txaj muag hu os? Los me na, koj puas txaj muag hu nkauj os? Li ntawd los? Hnub no koj tsis kam hu nkauj peb mloog los? Koj lam hu ib zaj nkauj peb mloog mas. Hnub no koj hnoos hnoos koj tsis hu nkauj los? Ob peb hnub no ces ntuj no no kawg li ces kuv tus me ntxhais nws hnoos hnoos li nws hu tsis tau nkauj. Hnoos hnoos li ces hu tsis tau nkauj ces yuav nrhiav tshuaj rau kom zoo zoo rau mam hu nkauj na. Mus ncig saib rau tom no. Koj txhais khau puas tas twb poob npaj thiaj mus nrhiav pab. Cov uas niam txiv txij nkawm tom no ces lawv yuav rov mus tsev xwb lauj. Tiam sis peb tuaj lawv qab ces peb yuav mus ncig ua si ntev ntev tso peb mam li mus. Vim tias peb tsev nyob ze ze ntawd xwb, cov ob khub niam txiv ntawd ces lawv nyob rau puag pem lub zos pem, nyob rau puag pem peb qub zos pem na. Ces tsis pom qab mus rau qhov twg ces tsam no muaj muaj mob thiab ces tuaj ncig tej toj roob tej roob tshuaj yej no si xwb na. Tus me nab tuaj sab. Ces peb tuaj ua si ces peb thaij li no rau peb sawv daws tau saib na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws uas tau ncig los saib txog rau peb ces ua tsaug uas nej los pab saib thiab ho pab txhawb nqa thiab na. Txhawb nqa peb thiab os. Yom. Ua npaiv npaiv seb. Ua npaiv npaiv ua zoo zoo mas luag ntxhi mas hib hib na. Ces mam sib ntsib dua na ib tsoom phooj ywg na. Ntev ntev lawm ces los thaij rau peb saib los thaij tsis muaj ib yam dab tsi zoo ces ua tsaug nej sawv daws ho pab saib na, es ho pab txhawb nqa kuv thiab yom. Mam sib ntsib dua.